Ари ахәыҷбаҳча ҳчаргылоижьҭеи 54 шықәса ҵуеит. Абри аамҭа иалагӡаны уи мҽхакы ҭбаалатәи ремонтк азырымуӡацызт. Аҵыхәтәантәи ашықәс иалагӡаны ахәыҷқәа рааӡаразы атрадициа бзиақәа змоу ари абаҳча аҟны имҩаԥго аусурақәа маҷым. Иахьа ари ахәыҷбаҳча аҟны имҩаԥгоуп аусутәқәа маҷымкәа, уи раԥхьаӡа иргыланы, ари ахарџь рызегьы араионтә администрациа аҟынтәи иаауоуп. Аӡымҩангагақәа зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа ахәыҷбаҳча зегьы ԥсахуп. Ари иара ахәыҷбаҳча шьақәдыргылеижьҭеи апроблема ӷәӷәаны иаман, уи апроблема аҟны нас аӡбара абыржәоуп ианҳалша. Убри ашьҭахь, нас, абра ҳахьгылоу актәи зал, абригьы араион ацхыраарала иҟаҵоу аус ауп. Арагьы аҭагылазаашьа даара ицәгьан, иуадаҩын. Иара уи адагьы ахәыҷбаҳча, иара афымца мҩангагақәа, нас аҭагылазаашьагьы уаагьы иуадаҩын, избан акәзар, аӡынра иаҿыҵуан, иара иамаз ацәаҳәақәа рымчқәа кәадан азыҳәан, убригьы афымца зегьы ԥсахын. Адамыр Ҳараз иҳәеит, ҷыдала агәахәара шинаҭо, 25-ҩык ахәыҷқәа ҿыц ирыдыркыларц ауадақәа ирыгу-ирыбзоу иаарласны иахьыҟаҵахо. Уажәы иахьа ҳраион аҟны иҳамоуп даара имаҷымкәа апроблема ду, уи ахәыҷбаҳчақәа азымхара. Абра иахьа нас иааҳартуеит ҳара агәыԥ ҿыцны, 25-ҩык ахәыҷқәа инарзынаԥшуа, уи араион апроблема зегьы амаӡбаргьы, нас цәыкәбарк иаҩызоуп, 25-ҩык ахәыҷқәагьы, нас абри ахәыҷбаҳча аҟны аныҟәара ианалагалак, уигьы, нас, хәыҷык ацхыраара дууп. Ҳара ҳзыҿцәажәоз ахәыҷбаҳча аиҳабы Роза Шамба илҳәеит, иҟаҵоу шмаҷымгьы, ишаҭаху ахыбра акапиталтә ремонт азура. Аха уеизгьы ара аус зуа рзы агәыԥ ҿыц аартра ҳамҭак ишиаҩызоу. Агәрагьы ҳалыргеит абаҳча 10 шықәсала иаанаго атрадициақәа хымԥада ишеиқәдырхо. Ԥсуала ахәыҷқәа рааӡара традициас иаман аԥсшәа бызшәа ибзианы дырҵара, аиҳаб пату иқәҵашьа, ахымҩаԥгашьа, аҵасқәа реилкаара, аҵарадырратә процесс иҳаракны иҟан, ашкол ибзианы изыҟарҵон аус зуаз зегьы. Убри иашьҭагыла инеиуеит иахьагьы абаҳчаҿы аус зуа ааӡаҩцәа зегьы, иахыԥаӡом, ахьӡ-аԥша бзианы ицеит, абаҳчаҿы ахәыҷқәа инеиуа рхатәы бызшәеи рыԥсуареи мырӡыкәа ирдырҵоит, ирырҭоит ҳәа. Абри ала ҳанҵамҭа хыркәшаӡар ҟалон, аха Аиааира 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз иазгәаҳҭар ҳҭахуп аибашьра анцоз ари ахыбраҿы ишыҟаз аԥсуа телехәаԥшра амаҵзурақәа зегьы. Аҭыхрақәеи амонтаж аҟаҵареи рыдагьы абраҟа инхон ателехәаԥшра аусзуҩцәа. Ари афотоҭыхымҭагьы ҟаҵоуп усҟан. Абраҟа иҟоу, иааираны иҟоу ахәыҷқәеи ирзеиӷьаҳшьар ҳҭахуп рыԥсҭазаараҿы ҭынчра наӡеи рыԥсадгьыл абзиабареи. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.